Акәарақәа Сухумк, Абасла, Гарикәара, Аӡаԥшь уажәазы зегь реиҳа зҭагылазаашьа уадаҩу ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри инамаданы атәыла аиҳабыра ирыӡбеит урҭ рӡыршьҭрақәа рыцқьара аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны. Абар хымшуп ҩ-ӡыршьҭрак рҟны аусурақәа ирҿуижьҭеи. Аӡиас маҷқәа Абаслеи Сухумкеи шыдрыцқьо хаҭала ахылаԥшра аиҭоит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Есышықәса ақалақь иалсуа акәара маҷқәа ауааԥсыра аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭоит, амш цәгьақәа раан аҟәара иаԥну аҩнқәа аӡы рыҵалоит. Акыр шықәса раахыс аӡыршьҭрақәа рҟны еизо агәами ирхыҵәаз абардреи еихҟьаны аӡы ахыҵра иалагоит ақәа леицыԥхьаӡа. Аҭагылазаашьа дыруадаҩуеит ауааԥсыра аҟәарақәа ирҿықәрыжьуа аргыларатә гәамгьы. Сынтәа мацара аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны Аҟәа аԥхасҭа роуит шәҩыла анхацәа. Хымԥадатәи ус хадоуп, избанзар, ижәдыруеит ибзианы, ҵыԥх август мзазы иҟалаз аӡхыҵра иахҟьаны шәҩыла 500-ҩык инареиҳаны аҭаацәара ааха роуит, абарҭ зегьы ацхыраара рҭаххеит, акомпенсациа рҭаххеит, аҳәынҭқарра анапхгара ирылшозар ацхыраара раҳҭеит, аха уи азхаӡом. Абри есышықәса, есышықәсык ҩынтә-хынтә иҟамлар азыҳәан убыс иҳадаҳкылеит ақәҵара, знык ибзианы иҟаҵатәуп. Иҳәарас иҭахузеи, нас ахылаԥшрагьы аҭахуп, абра ижәбоит, аӡы ашьҭра ахьаԥсахуа аҭыԥқәа рҿы есышықәса агәаҭарақәа мҩаԥгатәуп, арыцқьарақәа мҩаԥгатәуп, абас иҟоу аҭагылазаашьа ҟамларазы. Аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭақәа апроблема атәы бзианы ирдыруеит, аха рымчқәа мацара азхомызт аҭагылазаашьа аԥсахразы. Уажәы аӡыршьҭрақәа ррыцқьареи рхықәқәа рырӷәӷәареи рзы аусурақәа мҩаԥыргоит аҳәынҭқарратә еилакқәа Аԥсны ргылареи Аԥсны аҟәара рӷәӷәареи. Уи азы иааган иҷыдоу атехника. Ари баша арыцқьара акәӡам, ари хаҳәла ичаԥаны аҟәарақәа рырӷәӷәара аҭахын, ахарџьгьы рацәаны иагон, ари ақалақь алшара мацарала аҟаҵара даара ицәгьан, иуадаҩын дара рзыҳәан, убри азоуп аинвестпрограмма ҳәа иҳамоу, убри ишаҳарбаз абри аԥшь-мҩак реиҿкаара, аԥшь-ӡиаск реиҿкаара, ишахәҭоу хаҳәла ичаԥаны изысҳәаз еиԥш, аҟәарақәа рӷәӷәара. Арыцқьарақәа рышьҭахь аҭӡқәа ҳаракны идыргылоит. Уи иабзоураны аӡыршьҭрақәа рцарҭақәа акыр иҭбаахоит. Урҭ аныҟаҵаха, аӡхыҵра апроблема ӡбахоит ҳәа агәра ганы иҟоуп аспециалистцәа. Сима Аргәын, Ирина Аршба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.